Governu konsidera maioria komunidade iha kapitál Dili seidauk iha konsiénsia soe lixu iha nia fatin, maibé soe fali iha valeta. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites Dias, konsidera, maske governu halo ona esforsu oioin hodi organiza sidade Dili sai sidade saudavel. Hahú husi organiza vendedór sira ne'ebé fa'an iha estrada públiku, ba iha merkadu sira ne'ebé governu prepara, muda no organiza komunidade ne'ebé mak okupa arredór espasu públiku, bandu komunidade husik animál la'o livre iha sidade laran, no mós hamoos lixu sira ne'ebé mak komunidade soe arbiru de'it iha valeta laran. Esforsu sira ne'ebé governu halo, maibé komunidade kontinua la iha konsiénsia no mós ignora hodi soe nafatin lixu, la'ós iha lixeira sira ne'ebé governu prepara, maibé maioria komunidade ne'ebé hela iha sidade Dili soe nafatin lixu iha mota laran no valeta laran. Ho ida-ne'e bele provoka inundasaun iha sidade Dili bainhira tempu udan. Relasiona ho situasaun ne'e, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia, servisu hamutuk ho autoridade munisípiu Dili, sei koordena ho autoridade lokál sira, hodi organiza komunidade nune'e halo limpeza jerál iha suku no aldeia sira. Hamoos sidade, tanba ita tama ona tempu udan. Sesta ne'e, kontinua fali regulamentu ida dulu. Limpeza ne'e, fahe ba ministériu sira para ida tun ba terrenu, sira fokus iha mota laran no valeta de'it. Estrada ninin de'it, ne'e sei espasa maka'as. Espasa rasik. Fokus i fó-hanoin kedas ba ministériu sira, ke ba ministériu sira tun ba valeta, lori ida nia kanuru, nia luva, só ninia kanuru sira. Botas, ou kanuru boot sira. Entaun sei tahu. Ita labele hein de'it ba governu sentrál, Obras Públikas, kontratu kompañia, ida de'it, ho mákina ne'e ita tiru bainhira mak inundasaun ne'e, ita-boot sira haree tinan-tinan. Kuandu udan ona, Dili sempre iha inundasaun. Maibé, grasas a Deus, iha tempu ikus ne'e ita haree komesa menus, i ita la'ós dehan menus, ita para ne'e lae, sei servisu nafatin, para oinsá para atu bele halo Dili ne'e labele hetan tan inundasaun. Tenke livre husi inundasaun. Entaun, ohin ami mós ko'alia asuntu ida-ne'e hotu. Para oinsá ami bele haree valeta sira ne'ebé mak identifikadu sai hanesan prioridade. Ita-boot sira hatene, ita-nia valeta sira-ne'e uluk naruk ne'e, maibé depois de sedimentasaun, rai sira-ne'e tama iha valeta sira-ne'e, halo valeta nakonu ke bee labele akumula ona iha laran. Entaun, ne'e mak sai inundasaun. Entaun, ami mós fó prioridade ba ne'e para atu hamoos. Autoridade lokál sira prontu atu koopera ho governu hodi organiza komunidade halo limpeza jerál. Agora, lixu ida sede suku ne'e tun to'o kraik. Ne'e la'ós dehan lixu ida orijinál mai husi komunidade suku Kampalor ne'e mak soe, lae. Lixu ida-ne'e, lixu ida mai husi fali diresaun Bairru Pité mak tun mai. Tanba ida-ne'e mak la'ós dehan la hamoos. Kuaze ema hamoos ne'e iha kompañia ida, ke sira tun ho sira-nia ekipa kompletu. Uza sira-nia parda kompletu, ke sira hamoos duni. Mas la to'o loron rua tolu, nia tenke nakonu fila fali iha laran tanba Aqua mamuk sira mai husi diresaun Bairru Pité. Sesta-sesta ita tenke avizu duni ba komunidade. Só de'it ke konsiénsia komunidade mak seidauk to'o. Dala ruma iha ema ida rua mak iha vontade para bele ho autoridade lokál sira hamoos, maibé seluk ne'e akompaña hanesan ita ko'alia Indonézia karik dehan jadi penonton. Tanba ida-ne'e de'it. Ne'ebé ita hatete klaru katak konsiénsia povu mak seidauk másimu ba dezenvolvimentu liuliu ba limpeza urbana sira hanesan daudaun ita mensiona. Ita fó hatene nafatin. Mezmu sira bele lakohi tuir, la komprende, ita hatete katak limpeza ida sesta-sesta ne'e la'ós ba governu de'it. Ba ita hotu-hotu hanesan sidadaun di'ak, sesta-sesta ita tenke limpeza duni ita-nia bairru. Antes ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili mós hateten, maneira atu kombate lixu mak implementa koima ba komunidade ne'ebé soe lixu arbiru, maibé to'o agora seidauk implementa. Tuir observasaun GMN, drenajen ka valeta ne'ebé nakonu ho lixu iha fatin mak hanesan valeta iha área Kaikoli, Bairru Pité, no Kampung Alor, no Ponte Maloa. Abrão Amaral, GMN.